life ni first time nugo mo hai. Thaipung musi bai thindrwi, tei swtwi, naidi swtwi boroi chao kho. Kothok jakha tisa, kothok jakha. Hey guys, good morning. Hai hai lamsok phio norok nani YouTube channel o. Tabuk no basa dorop, hwnkhe tabuk yang terrace o phaijak exercise khainani bagwi. Hwnkhe ang tabuk puila exercise khaijaknai, aboni pore mai mui songnai. Hwnkhe tini video no bo puila simi paithak jora nai tongdi choyawi. Tabuk exercise khaigrana. Tini hinkhe chwng lamao morning walk khlailiya, tamoni bagwi hinkhe tini bachanani belai kheno late wngwi thangkha. Chwng every morning o no morning walk khlaio do, lama himlaio, bachwi bai khoroknwi. Haiphano tini khe bachamani late wngwi thangkha hwnwi, yang sakao no exercise khaina hwnwi khlai tongmani. Hinkhe chwng daily no 5:30 o nongkhorlaio, hinkhe haiphano tini hinkhe 5:50 tamwi tongkha, mane 6ta tamtwtwi wngwi thangkha, hinkhe haini bagwi leri thangkha ta, haini bagwi no yang sakao exercise simi phano khailai hwnwi khai tongmani, ang khe yango khlaio, yang side o, hinkhe bachwi hinkhe ayang side o khlaiwi tongo ta, hinkhe puila exercise no khaigranai ang, exercise khaimani pore ang thangnai nogo mai mui rok songna bagwi. Hinkhe naitongdi norok video no puila simi paithak jora. Ang agio khe exercise rok khaina se nangya do. Tamoni bagwi hinkhe ani weight rok agio normal tongo, ekdom thik, pressure rok bebak thik tongbaio. Hinkhe jephuru 2023 phaiphuru ni simi kisa weight rok bangwi thangkha. Haini bagwi no every morning o exercise rok khlaijago ta. Ang agio keram si do, ekdom keram tongmani si. Abo se 2023 o weight rok bangwi ekdom sorir rok aram nangya wngkha, bokhorok rok mihimo, pressure rok phaio, mohai wngwi thangkha ta. Hinkhe daily daily no mohai khaikhe se sorir rok fit tongo tei thik tongo ta. Hwnkhe norok nukha na ang agi 2016 rogo bo mohai ekdom keram se, norok screen o photo nukha na. Hwnkhe tabuk bai ekdom suna se kwrwi kha haya da. Hwnkhe ang tabuk khachigwi tongo. Khachigwi paiwi haino hai exercise khai phinai. Hwnkhe nai tongdi. Hwnkhe bachwi exercise khaima rogo bo norokno phunukgano nai tongdi. Hwnkhe ang norokno tei kaisa kok sanai, norok khe ano hwnwi phano mano daily update rwnani kok riya hwnwi. Hwnkhe ang daily update norokno rwna to hwnwi sawi paikha do, haiphano rwui se manya, tamoni bagwi hwnkhe jora se manya wngwi thango do edit khainani. Video khe ang khlai khlai paio, hwnkhe haiphano edit khaijakya ta, hwnkhe edit khainani kisa late wngwi thango. Haini bagwi ani video late wngwi thango. Aboni bagwi ang norokno nakarmung sano, norok ano nakardi, ang norokno kok rwui kok narwk manya wngmani bagwi. Lengwi thangkha. Ego naidi bachwi no. Bachwi bo khai tongo. Bahari tongo. Bahari. Bahari. Lengkha ta. Lengjakha bo. Bahari. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 9, 10. Nokbar bo ekdom thanda thanda phai tongo. Hwnkhe exercise khai tongo. Amtwi khe srapsa tongnai ta. Lengjakha. Yak no pura yak kun hakhe sumui paida. Apa yak rai no hodi. Ra ya nang khaima loi gri bai khaimya. Tabuk hwnkhe exercise rok khlai paikha, hwnkhe tabuk khe haino kok sai tonglaimani, hwnkhe amo se yango naidi tola o wa phalnai tini naisik siri wa phalnani talangmani, paijakya na phirogwi haima nugwi bo je wa phalnai rok phung aisiri siri hwnkhe yang twi no lai thango do. Mane tini hinkhe phirokma se nugo ta, nong khairokha nugwi. Tabuk hinkhe guys, iko bread paplu no toktwi bai khaiwi seri charwnai. Yang khe karai bok seri kha, yang khe phungni mai bok seri kha da. Hinkhe bread. Hello guys. Good morning ni. Good morning. Hello guys. Bye bye jakha. Hinkhe tabuk bread toktwi bai khaiwi seri rinai paplu no puila phungni breakfast. Khe nwng chanai ako sergra na do. Naidi. Milk bread. Tabuk seri rinai toktwi bai paplu no. E for egg. E for E for egg. Egg. Rapeseed thok kwrwi chamani thok se rwo. Iko omo bai no seri char sinai bono. Iko toktwi bokhogwi paikha. Ke tabuk oro som rwgrana som. Ab dekho guys, naibaidi ang tabuk toktwi phulwi rwnai. Toktwi phulwi seri charwnai papulu no. Iko kaham khe phulwi nakha. Ike tabuk sergrana. Thok tungwi tongkha ekdom. Wow, sok chanai. Sandwich. Chanai. Chanai. Wow, wow. Sandwich. Sabo chanai sadi. Iko tabuk khe tei kaisa seri tongo. Kaisa khe to serbai khe iko. Sa wngwi thangkha. Iko naidi. Wow. Finally guys, Papuluni breakfast ready wngkha, sandwich tei dud. Guys, tabuk hwnkhe chwng diporni thindri mwkhwi chana nai tongo. Iko diporo. Yang thandri khe sapigwi paikha. Obo thindri simi ya, thindri bai thaipung musi abono khlai chalainai. Norok kebo thaipung musi bai thindri cha chabaikha, comment khai sadi. Chwng tei tini chalainai. Thaipung musi bai thindri chana nai tongo. Thaipung musi kora, obo bai thoko. Basi hingke to bwsai paijak, hingke tabuk khe second time ta. Nwng. Second thing da kwbangma chakha ta. Kwbangma chakha. Oh. Hingke ang simi se first time tabuk. Iko naidi. Tabuk no life ni first time nugo mo hai. Thaipung musi bai thindri tei moso, som, chini tei swtwi iko naidi, swtwi bo rwi chao kho. Tabuk no first time. Chwng khe swtwi rwi chaya ta. Ang khe waisa phano hai khe rok ma chaya kho. Bo naidi. Bachwi hinkhe Jamatia se do. Ko bo borok hinkhe ongkorok rwi chakhuta swtwi rok rwi. Chwng khe mo hai khe rok chaya kho. Tabukno first time. Yango chana bagwi naisinglaijak. Tisa. Yango. Iko. Yango papulo chana bagwi. Bono camera sak de enchi. Iko hwnwi phunugwi rwo. Hai hwnwi ta nwngbo. Hai. Iko naibaidi guys, wow, ekdom thasung tongkha. Tabuk chalai sinai. Khaipung musi bai thendri mwkhwi. Hwnkhe puila taste khai naigra iko. Iko kaham khai naibaidi. Thaipung musi bai thendri mwkhwi. Iko chakha. Belai kheno thoka. Wow, ekdom thok sukha. Swtwi rok rwi chakha hwnkhe bohok deraya kho. Hani bagwi jephuru phano thendri mwkhwi rok chakha hwnkhe swtwi rok rwi chabaidi norok bo. Tei thaipung musi bai try khlai naidi norok. Belai kheno kothokma chanai, belai kheno thogwi ko. Thokjakha tisa. Thokjakha. Nwng le bahai bo thokjakha. Thokjakha. Hwnkhe guys, tinini bagwi video aswk jora tini wngsinai. Norokno daily update phunuknani bagwi chai tongnai. Hwnkhe paithak jora naitongma bagwi norok jotono no belai belai khe hambai. Hwnkhe aswkno tinini bagwi video.